Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 21 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. ASEANor boitók Bormar mabola hól goríbar. Doin Afrikat toiyari Bormar militari hátiyar nodibár kucíc. Microsoftor lussán Huawei jaáñsor tíagara. Bangladecór fulicor hátot Rohingya gireftar. Bangladecór hórtal, iskulla fuaindór moot. Bormar militari cífor ferecane FATF or hámla. NUG PDF or hámla, militari moot. ASEAN decór sódor Lao torfóttun Bormar militari kaunsilor dhaáik ókkolore ASEANor boitókor modé uiththó dibolla dawot diyé dé híanor uore fura Bormar decóttu lakkán becá-becí ferecanir mabola buliyó NUG r hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar militari kaunsilor dhaáik ókkolore ASEANor boitókor modé uiththó nodibálla buli NUG de héndilla decór bútore de decór baire 350 hañsé foijjonto dhaáik miliyóna ASEANor hañsé mesej diyé dé híanor fúañtiyóna boitók híbar modé NUG re uiththó dibálla yó aros goijjé dé híanor fúañtiyóna. Bormar militariye decóttar uore zulúm gorédde héndilla militari ókkolore ASEANor boitókot uiththó dedde óile muúmikká Bormar decóttar uore aró lussán edde insaniyotor hélafor bará zulúm ókkol gorít fare dé yíanor fúañtiyóna muúmikká ASEANor boitókor modé Bormar militarire uiththó nodibálla buli aros goijjé dé híanor fúañtiyóna. Julai 21 tarík edde 27 tarík foijjonto ASEANor boitókot mocora goríbou dé híbar modé Bormar bútore soledde mabolaré hól goríbálla yó mocora gorí zaibár asé buliyó ASEANor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé ASEAN riport. Doin Afrikar President Ramaphosar hókumotor dhaáik torfóttun Bormar militari kaunsilor dhaáik ókkolore muúmikká hátiyar besa de foóñsare ruki zaibolla buli zibá Doin Afrikar insaniyotor hókor de kanunor dhaáik zibá SALC, South Africa Law Committee dhaáik torfóttun aziya elan goijjé. Fáisala yíanor uore héndilla Doin Afrikar bútore hátiyar ókkol besede dhaáik ókkolor hañsé yó mabola yíanor uore húñciyari diyé dé híanor fúañtiyóna Bormar bútore militariye pawar kop gorí decór bútore becá-becí insaniyotor hélafor bará zulúm ókkol gorí aiyé dé héndilla militari hañsé hátiyar edde hátiyar besa kina nogoríbolla de ar hítarallói taalukot nogoríbolla yó aros goijjé dé híanor fúañtiyóna. Doin Afrikar torfóttun 2017 de 2021or bútore US dholar 12 miliyonor uore foijjonto kimot asé dé hédun hátiyar ókkol Bormar modé foóñsaiyé dé asé. Muúmikká nofoóñsaibolla buli Doin Afrikar torfóttu yó mabola yíanor uore diyan di zaibou buliyó SALC torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé South Africa riport. Microsoft kompanir teknikal hórafonor zoriya fura duniyar bútottun 5000or uore foijjonto flait ókkol tíagara giyé buliyó Microsoftor kompanir zimmadar CEO Mister Katsur torfóttun elan goijjé. Microsoftor uore kessú ehónor thaimor modé cyber security de oinno honó perecani notákileyó mabola yíanor zoriya teknikal kessú larasara óiye dé híinoré thík gorónor modé muúmikká kessú thaim lagit fare dé híanor fúañtiyóna duniyar bútottun aza goré dé Huawei jaáñsor plen ókkol tíagara giyé dé híanor modé US dholar biliyonor uore foijjonto lussán edde homi aiccé buliyó Microsoft edde héndilla plen soloiyar kompanir torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla becá-becí lussán ókkol óiye dé dec ínor nam dóijje dé Amerika, British, India, Australia, Singapore, héndilla aró becá-becí oinno Arob decór bútore yó asé buliyó hoiyé. Microsoftor zoriya héndilla becá-becí duniyar bútore bank ókkol de oinno kompani ókkolor mabola ókkoló tíai giyé dé hían zana giyé. Yián óiye dé Microsoft riport. Myanmar Arakan State Maungdawr bútore Mog hátiyar dóijje dhaiyé de military council loi larar hálot becá-becí hóraf ói aiyé de yíanor fúañtiyana Rohingya ókkolor janor hefazoti entezam notónor zoriya nizor janoré basaibálla border line e Bangladecót faraibálla kucíc gorédde héndilla Rohingya fañs zonoré Bangladecór hókumotor torfóttun gireftar goijjé. Dóra háiye de héçe bútore dui zon maiyafuain, tin zon morotfuain asé buli yó hoiyé. Dóra háiye de Rohingya híinoré Bangladecór hókumotor torfóttun mumkin kanuni torof action loibó buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Maungdaw cóoror modé ziyán niki Ngakaka Nga Mrutu Gre hóde cóor híyanor modé Mog hátiyar dóijje dhaiyé de military loi larái solér de híbar modé military torfóttun háwai jahás loi becá-becí bom maranor zoriya Rohingyar uore luksan ódde yíanor fúañtiyana héndilla Mog bagi dhaiyér torfóttun Tentui hóde cóor híyanoré yó loi félai faijjé de yíanor fúañti Maungdawr bútore yó becá-becí larái solér buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecór razán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore quota reform iskulla fuaindór ham horos gorédde iskulla fuaindór right ore faibolla buli hórtal goijjé de híbar modé fulic edde iskulla fuaindór dormiyanor modé maramari óiye de híbat 50 zonor uore foijjonto college university de héndilla PhD, MBBS faiyé de héndilla iskulla fuain mara zaiyóna, 5000 or uore foijjonto decóitta gáli óiye buli yó insaniyotor hókor dhaiyér torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modé larái solér de híbar modé mumkin larái thámai zaibo de héndilla dehá no zadde híyanor fúañtiyana Bangladecór bútore internet ore bon gorí becá-becí zulum gorédde yían ekkán decóittar uore luksan de. Héndilla ARSA r torfóttun Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de minister de héndilla Bangladecór hókumotor bank ókkol becá-becí hack ói giyói de yíanor fúañtiyana mumkin hórtal ibá larár uzu foóñsibo de yíanor uore yó becá-becí dhoror hálotor modé asé. Héndilla UN or chief Mister Antonio Guterres de UN Human Rights or zimmadar Volker Turk or torfóttun hókumote de iskulla fuaindór bútore solédde barabarire afosot milamici gorí hól gorí zaibolla buli insani hókor de UN or dhaiyér torfóttun aros goijjé. Aró fúañtiyana hórtal gorí de hítarare hóram maincór dhai buli hoi Bangladecór Prime Minister or torfóttun elan goijjé de yíanor uore decóitta ókkolor becá-becí dil mon hóraf ói aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing ehón becá-becí dhor de ferecanir hálotor modé mukabela gorá forer buli yó Naypyidaw r bútore nam no hoiya ekzonor hóbor mutafek zana giyé. Ehónor thaimor modé zibá World Bank or FATF Financial Action Task Force or torfóttun Bormar military ore mumkin kanunor torof mumkin aró baraiyóna action loibo de héndilla elan gorédde óile mumkin military ókkolor thiañ foicá azar uoredde héndilla duniyair torfóttun thiañ foicá diyéna hátiyar ókkolodde oinno technical saman ókkolodde military ziyán takot asé yían homi zargói de óile mumkin military ókkol luksanot fori zaibo de hálotor uore bicí dhoror hálotor modé asé de yíanor fúañtiyana. FATF or torfóttun mumkin elan goríbo de héndilla hálotot dehá zadde híyanor fúañtiyana. Bormar military ye thiañ foicá ín loiyóna decór bútore bicí insaniyotore hélaf bara zulum ókkol gorédde hálot loiyóna mumkin FATF or torfóttun military ore fabondi action loi zaibo de héndilla thaim hañsé aiyé de yíanor uore Bormar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttu yó mabala yíanor uore tahkikat gorí zaibolla buli duniyair hañsé aros goijjé de asé. Yían óiye de TF report. Myanmar NUG r PDF or torfóttun foila baror cúrur modé Mandalay hóde híyanor Seiko hóde cóor yíanoré hámla gorína gura cóororé loi faijjé de yíanot PDF or dhaiyé bicí kúci zahér goijjé de yíanor fúañtiyana. Héndilla Mandalay hóde híyanor bútore oinno cóor ókkolor modé military torfóttun fara de thon ókkoloré luksan gorí zaibolla buli háwai jahás loiyó bicí hámla gorédde asé. Military Council edde NUG r PDF loi Bormar bútore larái óiye de ibát military 250 or uore foijjonto moot óiyena, 70 or uore foijjonto military ókkoloré NUG r PDF or dhaiyé de hátiyar dóijje dhaiyé sinta dóri faijjé dé yíanor fúañtina. Mandalay Seiku hóde cóor híanoré hámla goijjé dé híbar modé becá-becí hátiyar ókkol PDF or hátor modé foóñsai dé híanor fúañtina Bormár bútore hátiyar dóijjé dé MNDDA torfóttun ek háftar uore foijjonto larái nogorí zaibou buli hoi razi robbodor sáñte elan goríleyó RSA r torfóttun militariye MNDDA r uore hámla ókkol gorí aiyé dé yíanor modé muúmikká zuab di zaibou buli yó hoiyé. Military Council edde Myanmar PDF edde Arkanor bútore Mok hátiyar dóijjé dé torfóttun larái ódde híbar modé Mok hátiyar dóijjé dé Tantri hóde híanor bútore cóor edde Ngapli doriya sororé kobza goijjé dé hínoré wafes loibolla buli militariye becá-becí fous ókkol foóñsar dé héndilla asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé PDF report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.